موضوع ولا أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طيب عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك ونم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم طيب شيخنا الحسن من بدندين ولا فتنامي

itola fangola latama manya banta ni be tama ta banta ban ta sakofan nibin ne lalawa to menna wato tana ti saryon to yalon ka be na dunna me yalon. bari wasu danu musoye katu ko saryon to musole nyanta kanin na ka kafa ya futu wale musole nyanta tarda ta hiyar wato silanin misalofi ko nsonin kewa nyola.

Naman man din ka dun ka sit fano do fo ka fa situru wala msit fano te nim mo ya dun aka mun daka man fen do wala mu fen fe ma balem ay fe mo fen dun fe du me nya ka be je andu sit fano lem fa haram ya ta muso male shay hasan man haram ya musoma. ma ya ta ma banta ya bara ma haram ya ma bunkono na ba ke mala bunkono abadam mala bunkono

na manke ake mati wata manke tanati. ti muso e fenta me yalon ko kundin fenolen a yadun ake maka e sa saje ko e, kewasi wo jube nole. tana hota na mantarala katu memmo asloto sai hasan femman haramu ya kewo bala ala muso ya jeje ko muso bejami femman haramu ya bala a bala

way ku menke ninya e waje subhanallah wala futumuso anda ya tara atella futumuso muwati anatar ta futukan itolle ko nyoye wonna tale furin kenya sifa a vidima kenya nan ngala jube barku ya fele nata ayace ko way woke modole woke wo woke tabulo kawa kuwati kay barimbe menna imam malon fobe wala la

kyau mai yaro a tilo yau bayo sanwai bayo sanwafanulai an yata kalla wa bala funa ya tara bi findila an yi funa ya tara nakan a botanan sa ta hukunu wa tambola bi wafin wuli jelala wallahu alam wa sallallahu wa